Nyob zoo cov ua niam ua txiv phooj ywg txhua leej txhua tus. Hmo no muaj ob tug tub hluas na, nkawd kuj los txog rau pem zos, hais tias tau muaj plaub tsib hmo no ces txawm cia li muaj ib niag nab loj loj los nrog lawv nyob ntawm lawv lub tsev liaj ntawm no no. Yog li no kuv yuav coj peb tuaj saib. Hmo no lawv mam li los tham qhia rau peb txhua leej txhua tus hais tias muaj tus nab los nrog lawv nyob ntawm no tau plaub tsib hmo no lawm. Nruab hnub ces tus nab ntawm no kuj tau ploj tau pawg mus lawm na. Tab sis hmo ntuj no ces tos nco xwb, tus nab cia li los nyob ntawm lawv lub tsev ntawm no, nyob ntawm tej taw rooj, pw ntawm tej ntsis liaj ntawm no no. Ces yog li no lawv kuj ntshai ntshai kawg nkaus. Me tub, tus nab uas niaj hmo los nrog nej nyob nyob qhov twg? Nyob pem ntsis liaj pem los? Es ces nej txhom txhom ov li no nej tsis ntshai nab los? Tab sis mas los nrog nej nyob tau plaub tsib hmo no ces yeej tsis pom qab ua li cas li. Hmo ntuj nws los nruab hnub nws ho ploj lawm no los? Yog li no cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na, hmo no kuv tuaj yees qhov xwm tus nab los nrog lawv nyob ntawm no tas li tau muaj plaub tsib hmo no lawm rau pem no. Tus nab loj tiag tiag, pom tau luag mus ze os. Nws tsaus ntuj nws los txog ces nws los pw tsaug zog li no los? Nws tsis tom neeg. Es nruab hnub ces nws ho xyov nws pais nws qhov twg lawm, tab sis mas hmo ntuj ces nws tab los pw ntawm tej ntsis liaj pw tej taw rooj no li ntag. Ua cas txaus ntshai luaj li na. Cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus lawm, qhov xwm kuv yees tus nab los nrog lawv nyob ntawm lub tsev liaj ntawm no kuj yog ib qho txaus ntshai thiab kuj yog ib qho txawv kawg nkaus. Tus nab no loj tiag tiag lawm, txaij zees li no na. Qhov no rau pem yog lawv cov hawb liaj na. Ces xyoo no lawv tuaj ua liaj nyob rau ntawm no, ces tau muaj plaub tsib hmo no ces tus nab txawm cia li los nrog lawv nyob qhov no ntag na. Tus nab ntawm no na kuj yog txaus txawv kawg nkaus thiab txaus ntshai tshaj plaws li na. Kuv yeej tsis tau luag mus ze li na cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws. Kuv tuaj deb deb ntawm no yees rau peb saib xwb, hais tias ua li cas ho yuav mus txawv tag npaum li no. Ua nab loj tiag tiag lawm. Ntawm tus ntsis liaj no rau tod ces loj npaum no. Cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws, kuj yog ib qho txaus ntshai tshaj plaws li. Kuv mam li coj nej mus saib lub tsev liaj no thiab muaj qee hmo nws los pw nyob rau tom taw rooj tom no na. Me tub, es muaj qee hmo ces nws los rig ntawm lub hauv paus ntoo ntawm no, lub tog ntoo nej muab txheem txheem ntawm no puas yog? Tuaj txog kuv noog lawv no ces lawv kuj hais tias muaj qee hmo na, muaj qee hmo ces ob hmo xub xub thawj rau ntais, kuv mam li piav rau nej na. Hmo xub xub thawj rau ntais tus nab no los ces ob tug ob hauv no pw hauv qab txag hauv no tom tas zog. Ces lawv kab teeb xauj no na, lawv kab teeb los xauj ces tus nab ces los rig rau ntawm lub niag pob ntoo, lub no yog pob ntoo xwb, lub no tsis hauv paus ntoo, lub niag pob ntoo xwb lub no na. Thooj niag ntoo lawv muab coj los txhos qhov no xwb. Ces hmo xub thawj rau ntais ces tus nab txawm cia li los rig ntawm lub niag pob ntoo ntawm no ces ob tug ub tom tom ces lawv los kab teeb ces tus nab nyob kiag qhov no ntag. Ces lawv kuj tsis pom qab li cas ces kaj ntug ces tus nab ploj lawm. Tus nab ploj lawm ces dhau qhov ntawd ces lawv thab niam tau luag lub, lawv thab niam tau luag lawm lub tsev liaj lub no, kuv mam coj peb mus saib lub tsev liaj na. Lub tsev liaj zoo li no na. Xyoo no lawv kuj tuaj ua liaj, lawv kuj tuaj nyob rau qhov no tab sis mas txawm cia li muaj niag nab loj loj los nrog lawv nyob qhov no tau muaj plaub tsib hmo no lawm mas lawv mas ntshai tiag tiag lauj. Thawj thawj hmo na, tas zog ces lawv los txog kiag qhov no na, lawv los txog kiag qhov no ces tus nab, kab loos teeb qhov no ces tus nab nyob no ntag. Nthe nej cov aub kom cov aub txhob tom tom sob me tub. Ces tus nab txawm nyob kiag qhov no ntag. Tus nab loj loj los rig lub hauv paus ntoo ntawm no, rig thooj niag ntoo ntawm no ntag. Es hmo ib nws nyob qhov no tab sis mas dhau qhov ntawd kaj ntug, kaj ntug ces xyov nws npais nws twg li los. Tus me tub ntawm no lawv tuaj nyob nram liaj no ces xyov kaj ntug ces tus nab, es kaj ntug ces tus nab ho twg lawm? Kaj ntug tus nab ploj tsis pom li los? Kaj ntug ces tus nab ploj tsis pom tus nab li no ne. Ces hmo ntuj ces rov qab los ces muaj qee hmo ces nws los pw nyob rau ntawm, tus nab ces los rig nyob rau ntawm lub pob ntoo ntawm no, yav ntoo ntawm no. Ho muaj qee hmo ces nws los nyob rau pem cov pob zeb pem no na. Nws los nyob rau pem cov pob zeb pem no, nws pheej los pw rau tom lub pob zeb tom no, kuv mam coj peb tau saib. Los pw pw pob zeb du lug thiab, nws los pw nyob rau qab txag hauv no na. Qab txag mas du lug li no xwb. Los pw du lug li no xwb. Ces muaj qee hmo na, muaj qee hmo ces nws kuj los pw raws ntsig liag. Ces yog li ntawd cov tus tswv lub liaj ntawm no, nws kuj los hais rau peb hais tias muaj ib tug nab los nrog lawv pw tas li seb yuav hais li cas thiab yuav ua li cas no ces hmo no na, hmo no kuj yog hmo thib tsib lawm, lawv kuj rov qab hais tias tus nab yeej tsis khiav li no. Kuv thiaj li tau tuaj muab tus nab ntawm no yees rau peb niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus saib hais tias yog ua li cas ho yuav mus txawv tag npaum no. Lawv tuaj ua liaj txhia niaj txhia xyoo yeej tsis muaj tus nab ntawm no li na. Tab sis xyoo no na, xyoo no tus nab kuj los nyob rau ntawm ntswg liag ntawm no na. Xyoo no na, tus nab kuj los pw nyob rau ntawm ntswg liag ntawm no. Ces hmo no peb kwv tij phooj ywg coob coob leej peb kuj tuaj xyuas tus nab ntawm no thiab seb yuav muab tus nab ntawm no ua li cas, tab sis lawv kuj tsis pub ntaus tus nab ntawm no kiag li na. Ces qhov xov xwm tus nab los nrog lawv nyob nram liaj ntawm no kuv muab yees rau peb sawv daws saib li no kuj txaus ntshai kawg nkaus. Cov nej pom kab teeb liab vog nyob rau tom no na, hmo no peb kuj tuaj coob leej kawg nkaus, cov kwv cov tij thiab cov phooj cov ywg, lawv kuj nim no uas txhawj tus nab thiab ntshai tus nab ntawm no tas zaj tas zog ces lawv kuj tuaj coob leej ntawm no. Ib txhia twb tuaj txog li no na, ib txhia twb tuaj txog zaum pawg lug li no yuav tuaj sib tham seb yuav ua li cas rau tus nab ces lub tsev ntawm no zoo li no na. Kuj yog txawv kawg nkaus lawm. Cov me tub ntawm no los kuj tuaj saib kawg nkaus lawm. Txaus ntshai tiag tiag na, cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws. Lub liaj yog lub no, qhov no ntawm qhov kuv kab teeb no rau pem no puav leej yog liaj li liaj xwb. Kuj yog ib qho txawv kawg nkaus na xyoo no. Tab sis tsam no na tsaus ntuj li no ces tus nab tsaug tsaug zog lawm. Kuv mam li yees ze ze lub taug rau nej saib na. Tus nab yeej qi muag, tus nab yeej tsaug tsaug zog ib yam li qhov tab tom peb tab tom pom no lawm. Txaus ntshai tiag tiag cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws. Kuv hais rau nej hais tias cov laus ces lawv kuj yeej cem cem tas zog na hais tias tus nab los nyob li no ces kuj yog ib qho txawv kawg nkaus li ces kuv tsis muab tus nab thab rau peb saib thiab tsis pub tus nab hnov li. Tsam tsaus ntuj ces nws ho ua ntau tsav ntau yam thiab kuj yog ib qho txawv kawg nkaus hais tias tus nab ntawm no na yog niaj hmo niaj hmo los nrog tib neeg nyob na, es xyov yog ua li cas li na ces kuj txawv kawg nkaus li na. Ces nyob rau lub sij hawm tam sim no kiag peb kuj tuaj saib coob kawg nkaus lawm, neeg ces tuaj pawg lug lug li no xwb na, cov me tub me nyuam thiab cov niam cov txiv, cov txiv neej txiv zej txiv zos lawv kuj tuaj coob leej ntau tus no. Yuav tuaj nrog lawv sib tham hais txog ntawm tus nab no seb yuav muab ua li cas rau li cas, yuav muab nws, yuav hlawv xyab hlawv ntawv rau los seb yuav kom nws khiav mus li cas rau li cas na. Ntshai tiag tiag na cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws na. Hmo no kuj yog ib hmos lawv cov me tub me ntxhais no lawv kuj los hais rau tias hmo thib tsib ntawm no los tus nab yeej tsis khiav li thiab, nruab hnub ces tus nab pais tus nab lawm. Tab sis hmo ntuj ces tus nab ho los nrog lawv nyob ntawm lub tsev liaj ntawm no tas li li, los nyob tau tsib hmo no lawm, hmo no yog hmo thib tsib lawm no na. Ces kuv thiaj li tau tuaj muab tus nab ntawm no yees rau peb niam txiv kwv tij neej tsa saib hais tias yog ua li cas ho yuav mus txawv tag npaum li no. Yeej tsis paub hais tias xyov tus no yog nab tiag los nab dag li thiab xyov yog dab tsi li na, tab sis mas nruab hnub ces nws ploj lawm, hmo ntuj ces tos pom xwb ces nws twb los nyob qhov no lawm na. Ces txhia txhia hmo, muaj qee hmo ces nws pw nyob rau tom qaum tsev tom no thiab tom tus ntswg liag tom no no lawv hais na. Tab sis muaj qee hmo ces nws pw rau tom pob zeb tom qaum tsev tod. Ces hmo xub thawj rau ntais ces nws los nyob rau ntawm lub hauv paus ntoo ntawm no li puag ta kuv piav rau nej na. Tab sis mas nws los ces lawv tej qaib tej os kuj yog coob coob tas zaj tas zog, hauv tej no kuj yog cooj qaib cooj os xwb. Qaib os kuj los pw pawg lug lug nyob rau tom no, tab sis mas nws los nws yeej tsis tom qaib tsis tom os li na. Nws tsis tom qaib tsis tom os li os. Ces kuv thiaj li hais tias tus nab ntawm no ces kuj yog txawv kawg nkaus li thiab. Tam sim no cov niam cov txiv kuj tuaj nyob rau sab hauv tsev hauv sib tham nplawg ntias li lawm. Peb kuj tsis pom qab hais tias xyov yuav ua li cas rau tus nab ntawm no. Nkawd lauj, neb txhob mus ze pem neb lauj, ib pliag nws tsa taub hau tuaj xyov nws yuav tom neeg los tsis tom na, txav kom deb zog no na. Kuj txawv tiag tiag cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Yog li no kuv hais rau nej hais tias xyov ua cas yuav txawv tag npaum no li lawm. Kuv yeej tsis pom qab xyov yuav hais li cas li na. Ces kuj yog txawv kawg nkaus li, qhov no kuj yog ib qho txawv kawg nkaus li. Ces kuv mam li yees ze ze rau nej saib. Ua yog nkawd, tus nab ib nyuag txav zog lawm. Txhob mus ze na, ua cov niam txiv thiab cov phooj ywg sawv daws. Tsam no ces lub taub hau rau kiag rau hauv dej hauv no, ntshe nws yuav khiav mus rau hauv dej hauv no ntag lauj. Taub hau nrov ntxim rau hauv dej hauv no. Pas tas kuv thaij raws li na no tab sis mas kuv tseem kab kab rau pem liaj pem tig los ces nws kuv pom ib nyuag txav kuv ceeb kiag ces lub taub hau twb lem rau hauv dej lawm. Txhob mus ze cov yawg lawm, txhob mus ze lawm. Ces ib pliag seb lawv cov laus thiab cov txiv neeb txiv muam tuaj seb lawv ho yuav ua cas ua cas rau na. Ub, txaus ntshai tiag tiag na, thiab txawv tshaj plaws li cov niam cov txiv nrog rau cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Yog li no qhov xov xwm kuv tuaj thaij tus nab ntawm no rau peb saib na, yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus. Nab ces loj tiag tiag, tsam no lub taub hau mus rau hauv dej lawm. Kuv mam li maj mam nyas mus yees kom ze ze rau peb saib na. Nyaj tsis ntshai vos, nej puas tau muab pas tshum nyaj tsis ntshai vos me nyuam ab? Nej tsis tau tshum li los? Nej tsis tau tshum ces nws los ces nws pw no ces kaj ntug ces nws mus nws xwb los? Ub, txawv kawg nkaus cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws. Yog li no ces hmo no kuj yog hmo thib tsib lawm na, uas tus nab tau los nrog lawv nyob ntawm no hais tias kuj yog ib qho txawv kawg nkaus li. Ces kuv hais rau nej tias txaus ntshai tshaj plaws li na, ua li cas xyoo 2020 no yuav tshwm sim tej yam txawv txawv kawg nkaus li. Tib neeg ua liaj los ua li cas cia li muaj tej tug nab loj tag mus no los nyob li. Niam ab, es hmo xub thawj los ob tug aub no tom heev ces nej sawv los kab ces nws rig puv nkaus lub tog ntoo no los? Taub hau tas nqug los taub hau puav leej? Taub hau nyob kiag saum koj tib lub taub hau tas nqug rau saum koj na. Ub, txaus ntshai tiag tiag. Npaum no es cas nej ho tseem tau luag nyob nej lub tsev no na? Es cas nej ho tsis los qhia rau sawv daws ua ntej es twb los nrog nej nyob tau tsib hmos no nej mam los qhia na? Nej cia li kav liam li xwb. Ua, nej mas thiaj tawv tiag tiag niam ab. Nej pw lub tsev liaj zoo no xwb nej xav maj tawv nrog tus nab no nyob tau tsib hmos no na. Cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws, kuj yog ib qho txawv kawg nkaus. Yog li ntawd kuv hais rau nej hais tias xyoo no kuj yog ib xyoo txawv txawv na, txawv tshaj plaws li xyoo 2020 no teb chaws los kuj sov sov muaj muaj kab mob COVID tas zog tas zog thiab kab mob sib kis kawg nkaus li. Rau seem ntawd lawm los tseem muaj tej xwm txheej los yog tej qho uas teeb meem txawv txawv xws li nab los nrog tib neeg nyob hauv no ua cas nws rau taub hau ntev luaj hauv dej nws tsis tawm li ne. Txhob kov na nkawd na, txhob kov xyov cia seb ntsis cov txiv neeb txiv muam thiab lawv tuaj seb lawv ho yuav ua li cas rau na. Npaj siab na, cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, txhob mus ze lawm, txhob mus ze lawm, xyov yog, xyov ntsis nws yuav ua nws li cas, nws yuav ua nws ntau tsav ntau yam li cas li na. Ub, txawv tiag tiag. Kuv ces ntshai tiag tiag li cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws lawm. Ntuj, ua li cas yuav muaj tej tug nab loj tag npaum no lawm. Tsheb neeg tiag tiag, tus nab no ces los pw kiag saum ntswg liag na. Qhov no yog lawv hawb liaj, hawb liaj qhov no ib tug ntswg liag nyob ntawm no, ho ib tug ntswg liag mus qhov no rau pem lawm. Txawv tiag tiag, muaj qee hmo ces nws los pw rau tom no lawm. Muaj qee hmo los pw tom no, tom tej tom no ces nws twb los pw pw los av li du lug hos. Nws kuj pw rau hauv qab txag hauv no thiab no, lawv hais na kuj pw hauv qab txag hauv no thiab pw ntawm lub pleb ntawm no, puas tas kuv yees rau nej saib. Tab sis txawv tiag tiag li. Yog li no ces no kuv muab yees rau nej saib li no xwb. Muaj dab tsi los cia seb yuav ua li cas thiab li cas rau tus nab no na. Cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus na.